press meet ke hangnan kok ma la so potha ka kapre kali nondak fornong Soceng Mondol Kongres Komiti Abarim Dhanesar inti Katha Langli West Karbi Anglong District President Singh Teronaphan Kichok Ci Pu Karboktab Alam The Aposi Nilitum Lamklar Pipon Nangkoklo Je Nilitum Lamklar Ki Pipon Nangkok Alam The Lahelo Alang Liphan Kopia Posi Nilitum Parti Pen Alang Liphan Plung Nang Juima Laso Potaka Bangke Langdam Lonang Je Alang Liphan Ningkan Isira Ibeng Alang Liphan Dak Soceng Mondol Kongres Komiti Presiden Pekponlo District Pen Stame Alang Li Kiklem Kidam Kichok Je Kilit Pik Apotsi Alang Liphan Parti Pen Plung Pon Juilo Expel Plot lo Athik Kopia Posi Alang Liphan Ka Expel Nangkok Plung Nangkok Bangke Lahilo Alang Li Booth Committee Along Tin Committee Seng Damlo Sitame Alang Li Halada Booth Committee Along Akaprek Parti Phansi a President a Secretary Ir Damrong Jong Damrong lo Lasinon Lastame Langik Stame Langteng a polling station along a Sonson Sitame Lata Alang Li Khorsingkro Alang Li ke ESDC Amunit Bek lo Hala Alang Li Phansi Presiden Kapemandang Amasi district asor Bangla Solam Adulong sila PCC approval file bang fondasi hala so contact number along uncontact lo amasi hala kro sangho phansame ESDC amir phansi le hamlo la pension na thakse anud da call ta le er lalo lan chot kalilang ako dolang long pai long PCC a president ki jong stame Alang Li ke edam angkek lah hello approve lah hello pressing rong pip Alang Li ke halada BJP along ta kopene arpudo lason se Alang Li claim lo lapen aku dolang ompo stame lason tak taksi akapreka parti Aphansi ESDC lone kopia parti lone Alang Li Phansi pidam lone ditum chini ne dala lapen la son tak taksi akodo thulang umru long ta la son tak taksi BJP bang phu Phansi Alang Li PCC a president pidam lo la si la sorry put long thai inquiry pe me pensi tarli pe me pensi la somunit ke Kongres Menit Kalilu Laju Pucini si Alang Li Phan expel plot lo lapen Alang Li non ke Kongres pan expel plot pan bangke Alang Li ke non ke BJP along si ka cikrong tu sitame la bangso menit ke BJP long le cikrong sitame BJP tu ta cini nangji la so menit ke BJP amunit le nang cikrong ta BJP amunit kali lake ite Chelsea amunit nang litum lantar lip pemme inquiry pemme lo polote Dhanesar inti kathar ke lake non BJP yang nang ci pa organ stame lake arlo ke lake ite Chelsea amunit non ini pem long ta me agom approve ke chenab long ke anarlo ke Kongres haning velo de lake ite Chelsea lo lake la pen hada thang pin prelia por da prang lote lake ha yes sielo jo la sonomni la sila somni de phanke kadu ka ve parti song do an same la so abang tu amuni de phanke nang litum same lang pe me pansi inkrung pe me pansi Alang Li Phan nah ka parti le chupa oksita Alang Li Phan kai da Alang Phan ahok per menit tinang lagi la sinilitum dak Soceng Mondol Kongres Komiti Amaiku Nili Teron Sangho Nilimen ke Jansing Teron Stame non nili dak Soceng Mondol Kongres Komiti long Amaiku lo lasi
nili alang lipan dhone soring tiga thar ki chokche dan ke district presiden aphan ke chokche pu karbo apu thak nili lam klar pilo setame alang ki chokche angthek approve abraman ke nili la hello rat ang no same nili peklanji dhone soring ti klemakam approve la hello la penon hala ASDC atuma phan horsingkro alang lipan same alang li ke hamantu ne pen ASDC munit dalang di panda kongres munis papiman bor idan stalang litum ASDC panda anong junan ni ini sore tiga thar nang dia anong junan ni lapen nasana thase hala BJP long gitu atuma phansa me bang ahok te ten bang parti do ver phan ke anong junan ni la so teng langdam pulote la so munit ke parti ko ane phan ahotur lo kasi nili mai ko hen ka pansi Ington pon kok lo kardok